Witam Was pięknie, Rostomili. Dziś Wam wyrządzę o tym, że są takowe dni w roku, co se w nich musimy dawać pozór, bo może przyjść święty Mikołaj. Do Mikołaja jeszcze je kapkę czasu, no ale te teksty obieram jeden za drugim, co jak napisał, no i teraz mi tu wyskoczył takowy tekst o tym Mikołaju. Tuż posłuchajcie, a wyrządzę Wam i o spasie zimowym, a o Welesie. Także zaś będzie cosik z mitologii Słowian, bo przecież my są Słowianie, a ze Słowian my wyszli. Kapkę szkoda, że tej mitologii Słowian we szkołach jest mało. Dziecka się uczą o Grekach, o Rzymianach, o Egipcjanach, o Babilończykach, o Sumerach. No a o tej naszej mitologii słowiańskiej się uczą przeogromnie mało, albo prawie nic. Jak macie to moi wyrządzani radzi, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Bydym rod, dzięka piękne. Tuż ten Mikołaj, co przychodzi, co przyjdzie roz do roka, do jednych dziecek przyjdzie w nocy przez kumin, tak te dziecka se myślą, a do panikiery, gdzie przyjdzie pospołu z diabłami, co będą dzwonić łańcuchami. Ci, co byli szykowni, dostaną jakiś prezenta, a ci przeciwni dostaną szupy ze ziemniaków. Ale najprzód, jeszcze baj w listopadzie, dziecka piszą do Mikołaja pismo, potem go dowają za okno, albo kańcik do szpajski, a wierzą, że święty go nądzie, a przyniesie wszystko, co chciały. Mało kto wie, że Mikołaj to był naisto biskup Mitry, co rod wszystkim dookoła pomogą, a dawał roztomańte wieca ludziom. Do X wieku Mikołaja znali w Azji, ale potem cysarz Konstantynopola rzekł, że jak kto będzie świętował Dzień Mikołaja, to szatan będzie fez nasrany. To samo prawiła bizantyjska księżniczka Teofano, co się wydała za cysarza Ottona II. Jak jechała do swojego przyszłego chłopa, to wzięła ze sobą figurkę Mikołaja, a potem się już zaczęło świętować ten dzień Mikołaja w całych Niemcach. W Polsce, a na cieszyńskiej ziemi, świętego Mikołaja przywiózła Rycheza. To była baba Mieszka II Lamberta. Wnet po tym się stawiało kościoły, co w nich ten święty był patronem. Baj Cieszyńsko Rotunda je pod wezwaniem Mikołaja, ale przed Mikołajem, jak jeszcze ludzie Mikołaja nie znali, to 6 grudnia prezenty hańdowni roznoszą zimowy spas. Spas to był Bóg tego wszystkiego, co się robiło w zimie. Jeszcze ledzykany się prawi popytaj Mikołaja, a on to rzeknie Spasowi. Kto to był Spas? To ganz na ozajst żaden nie wie, ale spekuluje się, że to je Weles. A Weles to był pan zaświatów z rogami na głowie. To był Bóg, co miał pod sobą magię, przysięgi wszystkich majstrów, co poradzili coś ich zrobić. Miał pod sobą handlyży a bogactwa. Opatruje a i bydło, krowy a byki. To był chłop z brodą, co rozdawał ludziom roztomańte wieca, dobre wieca, a rozdawał a i grejcary. Słowianie żazali okłocki obilo, na kierom się prawiło broda Welesa. Jak potem przyszło chrześcijaństwo, to się na to prawiło broda Mikuły, broda Mikołaja. We śląskich Beskidach hańdowni się wierzyło, że górole, co tam mieszkali, przemieniali się we wilkołaki. Było tak z tego, że kolędnicy obracali kożuchy na rymby, a udawali, że są wilkami. Ten zwyk był jeszcze z czasów przed chrześcijaństwem, kiedy kole 6 grudnia ludzie rzekali do Welesa. Hańdowni ludzie na cieszyńskiej ziemi wierzyli, że Weles opatruje bydło, a po tym jak zaczęli wierzyć we świętego Mikołaja, to wieszali jego obrazek we chlewie, co by chronił zwierzęta przed wilkami a złymi mocami. Jeszcze na początku XIX wieku
Na Mikołaja się nosiło do kościoła okrom grejcarów, żywe liwy albo kury. W ten dzień się nie robiło nic kole chałupy. Dycki jeden chłop się przeblykał za Mikołaja, a musiał mieć na sobie oblyczki, co by wyglądało jak biskup. Mikołaj, jakiego znamy, obleczony jako skrzot, pochodzą z Ameryki. Na cieszyńskiej ziemi pospołu z Mikołajem chodzowało aj 12 ludzi, przebleczonych za anioły, diobły, baby, żydy, cyguny, cygunki, śmierć, akuminiorzy. Hańdowni, kole jabłonkowa, chodzowała pospołu z Mikołajem, jeszcze aj Mikołajka, a ona była obleczona w cieszyńskie oblyczki, a miała kosz pełny bombonów a ciastek. Tela historii. Jedno je na jest pewne, że nie zależy wiele mamy roków, każdy wierzy w Mikołaja. A jak ich doprawi, że nie wierzy w Mikołaja, to cygani, bo rano chledą po chałupie pochowanych prezentów. Jak dzwonek zadzwoni, a zaszczyrkają łańcuchy, to ktoś i idzie. Pospominajcie se, jeśli żeście byli szykowni, bo jak ni, to dostaniecie miech szupów, a prądkiem pożyci.